Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji, Amalawi anzanga, kwina kulikonse kumene mukutimvera? Kuchokeranso kwa ine Brother Salo, the Lil Yauzi Empire, wachiyawo angaluza kuswa kuswa, kutemanya kutemanya maximum. Lero ndi pa 11 October 2024. Aluta kuntunua, osaopa, osatopa, osabwerera mbuyo, kuswa kuswa maximum. Poyamba timayamba ndi kuyamika Allah amene adalenga munthu wina aliyense, amene ali mtsogoleri mwini wa chilengedwe china chilichonse. Wina kufuna osafuna, Allah yakafuna zimachitika malingana ndi nthawi. Choncho timuyamike Allah popeza ndi mwini wa chilengedwe, komanso timpemphe Allahu Subhanahu wa Ta'ala amene ali Mulungu, kuti Mulungu ndithu samalephera pa china chilichonse chimene Mulungu wachifuna. Choncho tikuyamikeni Allah mu nthawi zonse. Pambuyo poti tamuyamika Allah, ndiloleni kuti ndimpemphe Allah yemweyo kuti athandize, achiritse abale athu osiyanasiyana amene ali mzipatala komanso mchimizimu, amene akudwala matenda osiyanasiyana, komanso amene ndithu ali m'mavuto osiyanasiyana: njala, nthenda, umphawi, ulova, nkhondo, zina zonse. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tikupemphani kuti ikinanipo dzanja, popeza kwa inu ndi kwa inu nokha amene timakupembedzani komanso timakudalirani, mfumu ya tsiku la chiweruzo. Mothamanga kwambiri, ndiloleninso kuti lero lino pa 11 ndiyambe kuswa kuswa, kutemanya kutemanya maximum 24. Brother Salo, the Lil Yaos Empire. Lero kummawa kuno ndabwera ndi nkhani zimene Amalawi ndikufuna kuti tikambirane ziwiri zitatu, powuzana popita chitsogolo malinga na dziko lathu mmene likuyendera. Tili mukapolo kwambiri Amalawi amene tili, sitimatha kuona kuti kodi chikuchitika ndi chani. That's why nthawi zambiri ine Brother Salo ndimanena kuti ine Brother Salo sindimasapota chipani china chilichonse, sindimasapota wandale wina aliyense, chifukwa chonena kuti ntchito ya anthu andale ndikuthandiza Amalawi, ntchito ya anthu andale osati iwo kuzilemeresa mmatumba. Koma kamba ka usavage wathu ife Amalawi, timasapota chinthu chowononga, timachinyadira chinthu chimene chikupha abale athu, timachinyadira chinthu chimati kumati ichi nchabwino, koma tikudziwa kuti chinthucho chikuwononga dziko lathu. Chimachititsa mukudziwa chani, Amalawi? Umphawi komanso usavage. Amalawi ambiri, honestly speaking, ife Amalawi ambiri ndife masavage, ndiponso Amalawi ambiri sitimadziwa kuti democracy ndi chani kapena kuti mtsogoleri ntchito yake ndi chani. Chifukwa what I know ine Brother Salo kunena kuti akamati mtsogoleri, ndiye kuti munthuyo ndi bambo pa nyumba, amatha kugula ndiwo, ndiye kuti munthuyo ndi mayi pa nyumba, amatha kuchapa zovala za ana, amatha kusinja, kupita kuchigayo, ndiye tu mtsogoleri wa pa nyumba. Akamati bambo, ndiye kuti amagula zovala za ana, kulipira ma school fees. Chimodzimodzi mtsogoleri. Akamati uyu ndi mtsogoleri kapena kuti nduna kapena kuti kansala kapena kuti MP, ndiye kuti munthu akubweretsa chitukuko kudera kwanu, sakubweretsa mavuto. Akamati munthuyo owononga kapena kuti mdani, ndi munthu amene amawononga zinthu za mdera lanu. Ndiye ife Amalawi tinayitembenuza nkhanicha. M'malo moti mtsogoleri azipanga zinthu zabwino, atsogoleri amene akuwononga, ife ndikumagwadira, ndikumasekerera, ndikumayimbira, ndikumanyadira, koma anthu ali owononga. Kamba kuti chani? Ndife masavage kwambiri Amalawi. Amalawi ambiri ife ndife masavage. Chifukwa tikuyankhula izi chifukwa chiyani? Dziko la Malawi, ifeyo ngati Brother Salo tikamalankhula, chimene timalirira ife, ine sindimafuna president, ukhansala kapena chani, no. That's why sindimasapota chipani china chilichonse. Chimene ndimafuna ine, mtsogoleri akakhala pa mpando, iwe kaya ndiwe kansala, kaya ndiwe MP, kaya ndiwe nduna, kuyesesa kuti ntchito imene unalumbira, ntchito imene unafuna kuti Amalawi uzagwirira ntchito, ukuyigwira. Nangati uli kansala, kodi chitukuko tachimizitu tiling'oting'ono ukugwiragwira? Nangati uli MP, ndi chani chimene anthu akupeza mdera mwawo through iweyo ngati MP? Nangati uli president, ndi chani chimene Amalawi akuchipeza chanyuwani kwa iweyo chimene nthawi ija kunalibe? Ndi zimene timalankhulira ife. Koma anthu ena, kamba ka usavage umene wachuluka mdziko lathu, amaona ngati ife achina Brother Salo timalimbana ndi atsogoleri, timalimbana mwina ndi anthu amene ali pa utsogoleri, koma sikumakhala kulimbana nawo, koma timafuna akwaniritse zimene zimatchedwa kuti utsogoleri. What we call utsogoleri ndi kupanga chinthu chabwino kapena ndi kupanga chinthu chachilendo chimene dzulo panalibe, pamene mnzako anali pamalopo. Kaya panali mfumu, anthu amasiyanisa kuti koma mfumu imene ija ndi iyi ndi yosiyana, mfumu amene aja anali abwino, pano sitikukangana, milandu akuweruza bwino, akhansala aja amapanga zakuti, MP amapanga zakuti. That's why timasintha mtsogoleri, mfumu, that's why timasintha kansala, that's why timasintha meya wa mzinda, kuti awa ameya awa sakupanga bwino, tachose basi. Ndi mmene zimakhalira kwina kulikonse. Choncho ine Brother Salo ndabwera kummawa kuno kuti tikambirane ziwiri zitatu. Timanena zimene zicholinga choti utsogoleri ndi chani? Utsogoleri ndi kutenga zinthu zimene anthu akuvutika mdera. Koma kamba ka ife Amalawi ndi kusaziwa kwathu kumene tili mu savage mpaka lero. Mayiko anzathu zimene zikulibe, amasapota munthu amene akupanga zinthu pa ground, amene akusintha miyoyo ya anthu, osati a munthu amene akuononga miyoyo ya anthu. Koma Amalawi ife tili ndi vuto kamba ka kusadziwa ndi civic education ya ndale sitimayidziwa. Ife timaona ngati kuti ndithu basi munthu akakhala mtsogoleri, ngakhale munthu uja azitipha, ngakhale munthu uja aziwononga, ngakhale aziba, ngakhale dziko lizingowonongeka, tilibe nazo ntchito. Kamba kuti chani? Ndife ma savage. Sitimadziwa profit kapena kuti phindu la mtsogoleri, kapena kuti tikamati utsogoleri ndiye kuti chani. Ifeyo ndi Amalawi ndi anthu ogona kwambiri, ndife anthu ombwambwana, chifukwa dziko la Malawi lero lino ndi mmene zinthu zikuyendera, sipanayenereke kuti Amalawi tizathamangira andale amene akuwononga dziko lino, more special ngati a MCP, MCP. Dziko lino likuwonongeka kwambiri, wina aliyense ndi mboni, inu ndi ine ndi mboni. Lero lino anthu akufa ndi njala, koma president alipo. President akungokwera ndege kumangopita, kumangopita uku, koma kumangononga chuma cha Amalawi, Kuti ndalama zimene amakwera president ulendo umodzi ndege sangadyese boma la thunthu mwina mwezi, akhoza kudyesa, mwandimvesa? Koma president amangoyendayenda kupita, kupita uku, koma ife kamba ka uchisiru ndi kusadziwa ndi usavage wathu timakamuombera m'manja munthu uja amene abale athu pakali pano akufa, akufa kusowa chakudya. Tikamaombera munthu kupita kuzipatala, pano kulibe mankhwala, anthu mbande yeniyeni akumakagula kuti? Ku private. Koma president akuwononga mabiliyoni ambiri, kumawononga, kumayendayenda, kumangowononga ndalama, kulephera mankhwala kuzipatala, koma ndalamazo iti zilipo, koma iye akuzipanga ngati zake, ife nkumamuombera m'manja. Umene uja umakhala usavage ndi umbuli umene Amalawi ambiri amene tachuluka Malawi mwathu muja, mwina 15 million kapena 14 million ya anthu, ndife ambuli, ndife masavage. Sitimadziwa kuti profit ya mtsogoleri ndi chani. Choncho ine Brother Saro ndizakhala ndikulankhula mosaopa, mosapanga mantha, poyerekeza kuti ine ndikamalankhula ndimafuna chitukuko, ndimafuna dera lizisintha. Tikamati awa tikwachosa, tikuyika akuti, tione za nyuwani zimene awa samapanga. Koma kumvetsa chisoni, m'malo moti ife Amalawi tikuchosa anthu amene nthawiyo tinkaganiza kuti tikachosa awa zikhala zabwino. Sikulakwa kusintha mtsogoleri popeza kuti dziko likuyenda, likupita kutsogolo. Komano taonani, pamene tinasintha utsogoleri wa DPP kubwera lero, bwezi zikupita patsogolo. Chisanzo nangati nthawi ija Amalawi mwina amapeza chakudya pang'ono, bwezi pano akupeza chakudya kwambiri. Koma kumvetsa chisoni, lero lino Amalawi akuvutika kwambiri bwera ulamuliro wa DPP. Izi sizikutanthauza kuti ine ndikunena kuti Amalawi muvotere DPP, no. Koma utsogoleri suli bwino. Amalawi, tiyeni tikavote 2025. Kovotako tikavotere chipani chimene tikuchiona kuti ichi chikhoza kusintha dzikoli. Koma na MCP ikuononga apo, bora kuvotera UDF kapena kuvotera Ford kapena kuvotera chipani chilichonse cha David Mbewe chimene mwina tizaone zina, chifukwa izi zinatipangisa kuti kumaganiza kuti uyu ndi mtsogoleri kapena ndi mbusa, mwina asintha zinthu. Lero Amalawi mpaka kumafa, mbusa ali pa mpando, koma angothamangathamanga ndi chimdipiti cha anthu, angopita uku, kupita uku, kumakakhala maiko akunja 10 days for nothing, kumaononga misonkho ndi misozi ya amphawi. Just imagine, nkhani yomvetsa chisoni. Tithamange kwambiri. Lero lino ndafuna kuti Amalawi ndikuwunikireni kuti nkhani imene ndabwera nayo kummawa kuno ndi nkhani ya mmene zinthu zikuyendera. Dziko lathu silili bwino, Amalawi. Nkhani makamaka ya kalembera. Amalawi, tiye tiyankhulepo nkhani ya kalembera. Dzulo dzuloli chipani cha DPP chinali ndi msonkhano umene ndithu chinapempha mkulu wa MEC, kwapempha kuti iwowo ayesese kuti pali program yonena kuti pa 21 akuyamba kalembera. Zomvetsa chisoni, Amalawi, kuti ndikuwuzeni kuti nkhani zimene zikuchitika ine simapanga understand, popeza kuti achisankho akufuna ayambe kalembera, kuti kulembera anthu pamene anthu alibe ma ID. Ndi a DPP anali ndi msonkhano, a DPP anali ndi msonkhano wopempha chipa a MEC kuti asinthe, asapange pa 21, asayambe kupanga zimene, popeza kuti anthu ambiri alibe ma ID. Mwandimvetsa? Ndiye mkulu wa MEC wayankha kunena kuti akuti iyeyo sangasinthe, amasatira malamulo. Ndi mafunso ambiri pa nkhani imeneyi, ndikufuna Malawi munimvetse bwinobwino. Kodi amene amapanga malamulo mdziko muno ndi ndani? Ndi aphungu. Aphungu amatumidwa ndi ndani? Ndi anthu akumuzi. Ndi anthu akumuzi akudandaula, akuti ma ID alibe. Ndi aphungu akutenga uthenga kuwapitisa anthu aku MEC kapena kupitisa ku parliament. Sizikumveka kamba kuti a MEC adya ndalama, adya chibanzi. Mwandimvetsa? Ndi funso langa ndilonena kuti kodi a otsutsa boma nkhani ndi ayiyamba kuwapempha amene kuti asiye, kuwapasatu ulemu, osati kuwaopa, chifukwa nkhani ili chonchi, tayitembenuza kuti nkhani ibwere chonchi. Kodi anthu otsutsa boma atanena kuti chisankho sakuyima nawo pa ballot paper, saponya, kodi a MEC mabwana awo ndi ndani? MEC bwana awo ndi ndani? Popeza MEC abwana awo ndi olamula komanso otsutsa. Ndi otsutsa akunena kuti chisankho ifeyo musayambe chisankho, muyenera anthu ena apeze ma ID. Akakwanisa anthu kupeza ma ID, aliyense akakhutira kuti ma ID apeza uku, apeza uku, inu chisankho muchiyambe. Koma a MEC akukana, akuti iyayi, ife tiyamba chisankho. Chisankho ayamba kulembera bwanji? Azilembera ndani? Azilembera azimawo kapena azi ankolo awo, pamene anthu alibe ma ID? Amalawi akudandaula kuti ma ID alibe. Iwo malo moti alongosole za ma IDs, kuti after ma ID wa Ndi azibwera tsopano ndikuzalembesa kalembera, zinthu zomveka bwino. Koma kumvetsa chisoni, akuti wamkulu wakalembera wa ma ID akuti amene wapangabe chisankho ayamba kulemberabe. Azilembera abambo awo, azilembera ankolo awo, muzilembera amanu, popeza anthu alibe ma ID, muzikalemba chani? Ndiye ndimafuna kunena kuti kodi aye inu azipani zotsutsa boma, ine chimene ndikuona chakuti awawa nanga takakamirabe kuti azilemberabe. Inuyo muli ndi ufulu otsutsa boma, muli ndi ufulu wouza kuti Amalawi asakalembese, ndiponso chisankho simukuyima nawo. Chisankho palibe, chifukwa chisankho chipopata kusaina inu a DPP, a UDF ndi AFORD, chisankho palibe. Ndiye awo mauti anyengerere mabwana awo. Mabwana awo tu ndinu anthu a opposition. Mabwana inu a MEC, mabwana anu ndife anthu, chifukwa ndalama zija ndi zathu. Ife tinakulembani ntchito, muyenera mulemekeze zimene tikufuna ife. Ndiye inu mukulemekeza chipani kapena inu chabwino malamulo mukuwatenga kuti, popeza malamulo amapanga ndi a DPP o, a UDF ndi ife Amalawi timapanga malamulo, komanso ndi a MCP o? Ndiye ife tikunena kuti ife Amalawi tikuti ife tilibe ma ID. Ndiye muzitilemba chani? Muzitilemba m'maso? Inu kalembera muzilembera chani, popeza anthu ma ID alibe? Ndiye mukupanga makani ndi mabwana anu. Inu anthu ozungulira mitu kwambiri. Ndiponso iweyo akuti ndani, wamkulu wa chisankho, iwe ndiwe mbuzi kwambiri. Ine sindimanyengerera kulankhula, ndimangoswa kuswa, kutemanya kutemanya, take it or leave it. Izi zikusonyeza kuti awawa wamkulu wa chisankho uyu akulamulidwa ndi chipani, osati anthu. Ndiye tione, chifukwa MEC, kunena chilungamo, MEC kunalibe nthawi ya one party system. Inafika kamba kazipani zambiri kuti zionera chisankho, mwandimvesa? Ndiye nangati inafika kamba kuti chisankho azionera chisankho zipani zotsutsa ndi zolamula. Ndiye awa anthu otsutsa akunena kuti anthu asanakwanire kulemba, anthu akubwera ndi madandaulo ambirimbiri. Komanso a MEC, anthu ambiri anapasa madandaulo kuti ngati kumwera chakuvuma uku anthu alibe ma ID, mmangonama kuti generator, osapanga focus kaye zimenezo bwanji? Tapita kaye mukalembese kumpoto anthu, ndiye muone kuti anthu akwaniradi. Mupite kumwera mukalembese, anthu akwaniradi, ndiye muyambe chisankho. Inu chimene mukakamira chisankho analibe ma ID chifukwa chiyani? How dare you? Inu chimene mukakamira kuti muyambe kulembera chisankho, muzikalembera kutiko pamene Amalawi alibe chani? Ma ID. Popeza mwanena kuti anthu alembesa chisankhochi through ma ID, ndiye ma ID wo inu a NRB mukulephera kuwapatsa anthu, ndiye mukakamirabe kuti mwalembe chisankho, muzilemba chani? Inu osakakamira bwanji kuti Amalawi mwakwanise ma ID wo? After that, mukakwanisa ma ID wo, ndiye muyambe kupanga chisankho. Zimene zikuonetseratu poyera kuti awawawa a NRB wa wamkulu wa chisankhoyu wadya ndalama kuchoka ku MCP, zimene zikuonetsa kuti chisankho chimene chikubwerachi chizakhala cha nkhondo, chifukwa awawa sazalola kuti chipani china chikawina azawulusa, azafuna MCP iwine, chifukwa apa akuyendera malamulo a MCP. Ndiye ndimapempha Amalawi, mtundu wa Amalawi, ndikupempha otsutsa boma nonse amene mumadziwa kuti ndinu muli ndi mphamvu, azipani zotsutsa, musaponye nawo chisankho ichi. Awuzeni kuti nangati iwo akuyamba chisankho pa 21, inuyo muli ndi ufulu kupita ku khoti kukatenga injunction kuti awo ayime, ndiponso ntchito uyuyuyu achoke uyu. Chisankho ndithu Amalawi amenyana mpaka nkhondo ikhalapo kamba ka mkulu wa chisankhoyo. Uyu ndi mbuzi ya munthu, chifukwa iye ayenera asatire malamulo a mabwana awo. Mabwana awo ndi anthu ife amene tikuda kuti ma ID tilibe. Ndi wakakamira tikulemba, tikulemba ma ID. Mwatilemba liti inu? Mwatilemba ma ID poti ma ID simunatilembe. Ife tilibe ma ID kumpoto kuno, tilibe ma ID, ndiye tikufuna ma ID. Ndinu mukakamirabe ku chigawo chapakati kuja mmalemba mpaka mimba ana ang'ono ang'ono. That's why mukuona kuti chisankho muzilembesa, muzilembesa ndi amanu. Chisankhochi muzilembesa ndi amanu, azilemba ndani popeza ma ID mulibe? Anthu ma ID tilibe mchimizi wovotera. Munena kuti oh, mukusatira malamulo. Malamulo anapanga ndani? Mesa malamulo amapanga ndi Amalawi, amapanga ndi maphungu? Ndiye ma MP amene akupanga malamulo akupemphani kuti anthu alibe zinthu, inu mukuwakuliraso mtima. Inunso mukuwakulira mtima anthu amene anakulembani ntchito. Kodi inu mabwana anu ndi ndani? Mabwana anu ndi Amalawi. Ndiye izi zichidule chake chakuti inu azipani mupite ku khoti mukatenga injunction kuti awa sikuwafuranso ntchito, kaya pakhala chipolowe, koma chisankho palibe. Sipaka kufuka izi zizi zikuoneka ngati Amalawi ifeyo ndi anthu zisiru kwambiri. Amalawi ndife anthu ambwambwana. Sizingatheke kuti chisankho chimene chichi anthu akuti akaponyera ma ID, ndi ma ID okulibe, ndi akuti azipitirizabe kulemba. Ah, ah, zizi zamtundu wanji zimene zizi zomveka zimene zizi? Kodi iwe mkulu wa ucheni wachisankho uganiza kuti bwanji iwe mutu mwakomo? Komatu zina zimungoyambisa nazo zipolowe, zina zimungoyambisa nazo nkhondo m'Malawi muno. Kukonda kwa ndalama ukuku kungoyambisa nkhondo. Ndimapempha azipani nonse muyendere limodzi. Ndimapempha anthu amabungwe omenyera maufulu, tiyeni tonse tiyendere limodzi nkhani iyiyi. Azipani a DPP, pamene mwayiyamba apa, musayisiyire pompa. Palibe pa 21 kuyamba chisankho, chifukwa kuyamba kulembesa chisankho, chifukwa nangati mukusiyirira, muziwe kuti chisankho basi mwaluzira pompo, MCP kulamula mboma. Ndiye bola munene kuti chisankho nangati chichoncho, basi tisaponye, a MCP apitiliza, aChakwera apitilize kulamulira, mwina mwake zikhala bwino. I think zikhoza kukhala bwino. Koma nangati munene kuti iyayi, apapa zinthu zimene zililimu, basi chisankho chimenechi aliyense ayenera aponye malingana ndi mmene inu mukuwaopanso amene munalemba ntchito, muzaopa anthu amene mukuwalipira ndalama zathu, akudya misonkho yathu, ndidze muzaopa, ndiye kuti muziwe kuti basi tiye tingokhala ndi MCP. Ndiye kuti MCP kulamulira bwino. Ndiye kuti inu azipani mukugwirizana ndi anthu amene akusangalala, anthu amene akuaphera abale awo. Chifukwa zikuma zipene pake zikumakhumudwisa, dziko lathu likuvutika, Amalawi akufa ndi njala, koma anthu akusangalala ndi ulamuliro umene uwu, kumavina, kumvinira munthu amene akupha anthu, kumvinira munthu amene akusowesa malipoti achilima. Anthu 9 anasowa koma malipoti kulibe, anthu kumasangalira munthu ameneyo, kumuvinira munthu amene anawombera achiwaya ku parliament, munthu osayenda kumamvinira, kumvinira munthu amene anaba ndalama ku Saudi Arabia kupita ndamakanjira msewu wamakanjira pano mpaka pano, munthu wokuba kumamvinira, eh? Munthu amene angomanga ma activists kumamvinira, kumasangala, kutanthauza kuti Amalawi ife ndi zitsiru. Ife Amalawi ndi anthu ombwambwana. Ife Amalawi ndi agulugunyinda, kunena chilungamo, chifukwa chinthu choyipa simachisangalalira, chinthu chonunga chimakhala chonunga. Perfume ndi perfume. Amalawi, dziko limene lili lero, anthu akumafa ndi njala. Lero munthu wabwinobwino, nzeru zake zili bwino, kumathamangira bomalo, munthu wakupha bomalo, anthu akufa ndi njala, azimayi anu, azigogo anu, azankulu anu akufa ndi njala mchimizimu. Inu muli bomalo. Boma lake litino? Boma lakuphali, boma logulitsa anthu ndi njalali, boma lomangamanga anthuli, imene ndi boma zoona zimene zonse? Shame on you, Malawian. Amalawi ndife apumpwa, ndiponso Malawi sazatheka. Malawi ndife zisilu. Ndikufuna ndiyamikire ulamuliro wa Chakwera, akulamula bwino kwambiri, popeza Amalawi tikusangalala nawo. Ndiye palibe kuponya chisankho, tiye Achakwera azitilamulira. Akulamulira bwino, chifukwa zikuoneseratu poyera tsopano kuti Amalawi timasangalala ndi mavuto. Ife Amalawi mavuto tinazolowera. Ife Amalawi mtendere ayi. Sitikufuna president wina adzasinthe dzikoli. Achakwera akulamulira bwino dziko kwambiri. Ifeyo ngati Brother Salo tiziyamba tsopano kusapota Achakwera, chifukwa Amalawi ambiri akusapota Achakwera, kutanthauza kuti mwina Achakwera akulamulira bwino, chifukwa Achakwera akanakhala sakulamulira bwino, sibweza gulugunyinda inu, atombolombo inu, anthu onunga nkhwapa inu, anthu onunga mkamwa inu, bwezi mukumansapota munthu amene uchayo. Mukunsapotera fuka chifukwa chiyani? Ine ndimakhala wodabwa kuti munthu ukamamusapota ndiye kuti akuthandiza, munthu ukamamusapota ndiye kuti akukhoza. Ndiye Amalawi tikumusapota munthu amene pakati pano abale athu, tikunena ku Blantyre yakotu, anthu afa ndi njala, kumadya zinthu khala ngati chinangwa. Inu munthu amene akunsapotera, ma ADMARC mulibe chimanga, eh? Anthu akungofa, akungofa. Dziko lino silili bwino, ntchito palibe, akungoba ndalama. Inu kunsapotera munthu ameneyo, ndikuti mwina ife sitikuona bwino, amene mukuona bwino ndinu amene muli ndi maso atatu. Chakwera akulamulira bwino dziko, apitilize. Amalawi ndife zisilu kwambiri. Ife Amalawi ndife, ndiponso Amalawi ndife atombolombo. Koma kuti apite anthu pansewo akanene kuti Chakwera sizikupanga bwino, tiyeni kuma demo, anthu 15. Koma tiyeni apite Chakwera pansewo, amene akupha anthu, amene akuvutisa anthu ndi njala, Amalawi kumathamangira kumene kuchako, bomalo, bomalo. Uku kumbwambwana kwa mtundu wanji, agalu ino? Kumbwambwana kwa mtundu wanji, mbuzi ino? Shame on us. Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni. Ndiponso amene anayendayo ana satana amene anafika ku Malawi, amene ndiwo anali wamkulu matako. Ndizoona, anali wamkulu matako. Ine langa dzina ndine Brother Salo, chizukulu changa ngapiya. Mothamanga kwambiri ndimalize ndi nkhani yonena kuti pali nkhani imene ndikufuna ndingomalizira kunena kuti ndikufuna kuchenjeza apolisi a boma la Mangochi. Kuchoka ku Chiponde kukafika ku Mangochi ndalama yake ndi 2500. Ndiye warning iyi ndikupereka ku Mangochiku, makamaka Mangochi yonse. Kuli magalimoto ambiri ku Mangochi amene amangidwa masienta. Apolisi, palibe boma limene lili ndi ma road block, palibe boma limene lili ndi apolisi ambiri ngati boma la Mangochi. A traffic ambiri ali ku Mangochi, cholinga choti amangochi amve kupweteka, cholinga kuti anthu aku Mangochi azimva kupweteka ndi boma limeneli. Ma road block amene ali ku Mangochi ndi opweteka kwambiri. Akumalola magalimoto, maveni kunyamula anthu, mwandimvesa, maveni kumanyamula anthu ndikumapasa ma 2000, kumapasa zamanja, koma anthu anyamula anthu komanso katundu mpaka pamwamba. Koma amasienta, magalimoto ang'onoang'ono, kungonyamula anthu 6, galimoto chakufuna aziwomba 10,000. Kunyamula anthu 6 tu galimotomo, kunyamula anthu 7 ku galimoto ayomba 10,000, kunyamula anthu 7 galimoto ja ayigwira akawombola 100,000. How dare! Pali masenta ambirimbiri ku polisi kumangochi adzadza, amene alanda madera osiyanasiyana, Monkey Bay, Namwera, Katuni, Makanjira, kwina kuti kosalandalanda magalimoto a anthu. Zimene sizabwino. Ndikufuna ndikuwuzeni kuti zimene mukupanga, tsiku lina lake anthu azakukwiyirani. Ndikufuna ndinene kuti apolisi amene mumakhala pangokwe kapena kuti pakwathu pa Sine pachusi, muzikhala anthu oleza mitima, chifukwa dziko lino kumene muliko ndi kumangochi kumene mumakhalako, anthu atati apange chipongwe akhoza kupangana chipongwe, chifukwa mumagona mzinyumba zanu, anthu akudziwa mmene mumagona. Ndiye kuti wa polisi uyu amene ndikufuna ndimutchule pano kuti asamale, asamale kwambiri. Ndi chifukwa chani ndikunena kuti asamale wa polisi? Paidrus pali wa polisi wina wake wa pa road block, amati Kasabola. Iwe Kasabola, usamale kwambiri, chifukwa ndiwe munthu wankhanza, anthu akudandaula nawo kwambiri, mwandimvesa? Kasabola, Paidrus, road block ya Paidrus, iwe Kasabola usamale kwambiri. Uthenga umene wina Brother Salo wandipeza, ndiponso wakhala kundipeza, ndimaona ngati usintha. Ndiye ndikufuna ndikuuza kuti iwe Kasabola, road block ya Paidrus, usamale. Ukumapangira anthu nkhanza, makamaka amasenta. Anthu amasenta atopa. Inu zoona anthu athamange, mukuamangaso. Munthu mugwire minibus 100,000 ayipeza kuti? Amangochi, muchenjere. Atiyikira a traffic ambiri kumangochi, cholinga choti ife timve kupweteka. Ndiye ndimafuna kunena kuti tiyeni chonde tapasa anthu mpata. Kuli njala, anthu akupeza kangachepe kudzera magalimoto ngati amene wawo. Mukulimbana ndi anthu amene ali ndi magalimoto ang'onoang'ono, masenta, mukusiya amene akunyamula anthu katundu, maveni, anthu patutani kumanyamula anthu mpaka pwamba ndi katundu. Kodi amene akuphwanya malamulo ndi ndani? Munthu kungotenga munthu mmodzi wa extra, mukuyigwira galimoto kufuna 30,000. Mwagwira magalimoto ambirimbiri ali kumangochi ku polisi kamba ka zinthu zopanda pake. Amalawi, tiye ndipena pake tizikhala ndi anthu anzeru. Nkhaniyi ndi nkhani yoti ikupita kumangochi. Iwe katsabula wa polisi wa pa ucheni, usamale kwa pa Idrus, komanso wa polisi amene muli pangokwe, amene muli pakona pachusi, muzikhala ndi mitima yabwino ya anthu, musamapangira anthu nkhanza. Anthu akhoza kupangani chipongwe. Izi tikukamba tu Mangochi yonse. Mateksi alipo ambirimbiri, mamita taxi alipo ambirimbiri kumangochi polisi. Cholinga choti chani? Alanda madera osiyanasiyana. Izizi si zinthu zabwino. Uku ndi kubwezeretsa pansi chitukuko. Musamalande anthu akupanga business kuti akadye dziko limene lilili. Ndikatero ndikusiyeni m'manja mwa Mulungu. Langa dzina ndine Brother Salo, chizukulu chenicheni changa Ngapiyas. Lero ndi pa 11 October 2025. Tiyamike kwambiri kamba kuti anthu ambiri mmamvera ma audio athu, zambiri zochitika. Tikumva nkhani zosiyanasiyana, anthu akusangalala kuti achakwera sanamwalire, sanadwale. Zimene timafuna ife Brother Salo ndi zimene zozo. That's why dzulo tinatulutsa audio kuti musamange anthu, mungobweretsa achakwerawo pa live, anthu awaone. Nangati ali moyo, ali moyo basi, nangati amwalira, amwalira. Ndiye zimene timafuna ife ndi zimene zizi. Achakwera aja ali moyo, sanamwalire. Koma tikufuna kunena kuti munthu akamalankhula za iwe, chifukwa mmene asangalira anthu dzulo zoti achakwera amwalira kapena adwala, mudziwe kuti pali kena kake. Komanso anthu akamayankhula nkhani kawirikawiri kuti nkhani izi zili mwakuti, Amalawi, tiyeni pena pake tizikhala. That's why ife Brother Salo tinanena kuti ife tilibe umboni woti achakwera amwalira kapena akudwalika. Koma nanga zili choncho, bweresani maumboni kusiya kuti anthu asamayankhule nkhanizi, anthu kuti asiye kuyankhula nkhanizi, kungobweresa umboni ngati mmene amwapangira lero aboma. Izi ndi zimene zimakhala zofunika pena pake kumayamikira zabwino zikamachitika. Achakwera sanamwalire. Amva mapempho athu kuti achakwera abwera nawo pa live. Zimene timafunsa ife dzulo kuti bwera nawo pa video, mubwere nawo umboni, umboni uja ndiye wabwera. Achakwera sanamwalire, achakwera ja alipo. Zikomo kwambiri Amalawi. Mpaka zigawo zina pende zibweranso ndikuswa kuswa. Club Junta, building better Africa.